Hello guys, I am Honchai Konyak and welcome back to my YouTube channel. Apni khan sob ke ami laga YouTube channel te apni khan ke welcome kura la first etu janai di ase. Kunba manu nutun ase koile like, share, subscribe kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Aro aji laga message tu koile moi khan laga Naga jaga te, Nagaland te, moi khan laga jaga te, kunduba jaga te, because of road problem na, rasta bhal nohobo para, aru nohoile ba kunduba tu manu nisa pani khai kene, nohoile kunduba para tu gari te ekdam thik nathaka para ami khan jaga te accident, gari laga condition bhal nathaka para ami khan jaga te accident hodai hoi thake. Etu nimite moi apni khan ke etu kobole mon ase ki moi khan hodai din Isor loi kena ami khan Naga tu Nagaland for Christ koi kena ase. To ami khan hodai prarthana kuri kene Isor bisari ase koile iman tak ami khan opor te na ahibo. Etu nimite hoi moi khan dunia te thaka time te etu dukh sukh tu sob jaga te ahibo. Enaka la problem tu sob para face kuribo. Hoile bi iman tak na ahibo nimite ami khan Isor ke hodai prarthana kurise koile ami khan ke bachai dibole Isor hodai ready te ase koina apni khan ke moi etia first etu janai di ase. Sabi, accident hoi aru gari bi phat phat etu rasta bhal nohoa para gari bi biya hoi jai thake. Aro secondly, sabi, ami khan jaga te driver khan nisa pani khai kene nohoile ba driver khan ke alag tai khan tu alag thought bhabna kuri kene alag bhabna para ami khan gari chola time te ena thakise koile etu para gari bi ami khan accident hoi aro etu time te manu khan bishi muri jai, manu la life tu jai jai. Etu nimite driver khan aware kuribo nimite, care para thakibo nimite driver khan ke moi etu request kuri ase. Aro third points te prarthana para hi ami khan paribole ase de, Naga manu khan na. Prarthana kurise koile ki ami khan ki bhabise etu everything is possible na. Jisu Krista ke ami khan Isor ke prarthana kurise koile ami khan ki bhabna kuri sob tu ami khan pari jabo. Etu khan sob tu ami khan ke Isor para rasta khuli dibo. Etu nimite moi apni khan ke etu koi ase, prarthana thakise koile ami khan paribo. Etu nimite ketia apni gari shuru nohoa time te driver khan ke nohoile ba yate passenger te thaka khan apni khan ke moi etu koi ase, apni prarthana kura tu koile ghor te nohoile ba alag church te prarthana kuribo nohoi. Gari start kuribo nimite chabi nathala age te apni gari ke buhi kena 1 second or 1 minute apni prarthana kuri kene jaise koile Isor para apni ke log pabo thaka biya atma aro biya kam para Isor para apni ke bachai dibo, accident para apni bachai dibo. Etu nimite driver khan, aro driver khan kitiaba driver khan para bi bhabna nakurise koile, tai khan para bi pauri dise koile, tate thaka passenger khan apni khan para tai khan ke advice di kena prarthana kuri kena hi gari tu ena cholabi koi kena apni khan ke etu request kuri ase. Aro church leader khan aji tak prarthana para motob ase koina moi eneka hope ase. Etia bi moi khan prarthana para motob dibo nimite tu moi khan laga Naga church leader khan ami khan laga hath te ase. Hodai din ami khan pastor khan nimite, nohoile missionary khan nimite, nohoile ami khan ki ki evangelist, missionary nimite hodai prarthana kuri. Hoile bi hoi, ajikali ami khan bi prarthana kuri ase. Moi khan laga jaga te driver khan nimite prarthana kuri ase na nai, etu tu ami bi, moi tu prarthana kuri ase, hoile bi moi hope ase apni khan bi prarthana kuri ase tai khan nimite koina. Moi khan la life tu bachai dibole driver ekta laga hath te ase, aro moi khan laga life morai dibole driver la hath te ase. Tai khan ke khusa hobole nadibi koina hodai ami khan prarthana kuribo. Aro tai khan ke Saitan para tempted kuribole nadibi koi kena ami khan hodai tai khan nimite prarthana kuribole ami khan laga responsibility hoi jaise. Etu nimite ami khan na church leader khan kiman jun ase, pastors khan aro evangelist khan, missionary khan kiman jun ase, hodai din driver khan nimite bi prarthana para motob kuribi. Ami khan jaga te gari laga accident, gari laga accident, accident huni kene ami khan manu bi khotom hobole ase. Aro ami khan la jaga te accident bishi hobo para ami khan laga life tu jai, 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 jai ase. Etu nimite ami khan prarthana para napara eku nohoi. Etu nimite apni khan viewers khan ke moi etu request kuri ase, hodai prarthana para takot thakibi, aro driver khan Apuni khan bi ekdam care para gari chola time te prathana kuribi, aro gari chola time te daru, biri, cigarette, ki nisa pani khan eko nakhai kena thik para sapha para Isor loi kena apuni khan kam kurise koile success hobo koina etu short message apuni khan ke koi ase. Apuni khan naloa, apuni khan ke bhal napa, noile ba apuni khan la para khin kura la kotha koise koile maaf kuri dibi. Aro ki ami apuni khan ke lobole ki advice dise, etu apuni khan bhal para etu rasta te churi kena, etu rasta te berai kena, etu moi laga advice apuni khan understand kuri lobi koi kena apuni khan ke etu moi janai di ase. Thank you for watching my video. Bye. See you next video.